So, good morning friends, norok bahai tong, kaham kwrwng tong na bre, norok ano khatang jak bai di homa se, ano no khatang go, but these days I was so, so, so busy. Phone ai langkha mobile nai langkha, rega thang langkha, hai bibi langkha mobile nai langkha, buini travel chiri thonai trwng kha bai langkha. Hai phone ai langkha mobile nai langkha, rega thang pi langkha, buini travel chiri thonai trwng kha bai langkha. So, haini bagwi no ang tabuk ani bagwi bo haino travel trip ang plan khaijak, nono tini ang bono share khainai. So, follow me. Okay, ang amta haino wng mwchangya bwrwi hayama wng thango. So, friends, follow me, ang nono ani travel ni bagwi ang plan khaimani future planning phunukgranw. Tamani naising tonglai. Hindi. So friends, omono ani travel ni bagwi ang plan khaimani, ani planning. Omo wok satak to chikon hasa kho haba bosor kaisa pore hinkhe togwi logwi omono bwtharwi omoni bahano phalwi. Nani langkhe belai cruel khe sai tongo ha, but reality le haino chwng chwrok hai lower middle class borok rok bo hai rok wngkha kha. So, back to the plan. Hai sapi sinai, omoni bahano phalwi 30,000, 50,000 man hwnkhe, 50,000 man hwnkhe, haba hai wansuk tei mani ta, lakh kaisa phano gyan bai go tong hwnkhe to ma o tang ba. So, omoni rang bai no, mani suja kok hwnkhe omoni rang bai no ang ani trip plan khaijak. Foreign country rogo thang maya phano, at least Sikkim rok, Sikkim jora le thang phai manai, kwchang desa jora rok le, Shimla jora rok le. So friends, कैसा लगा मेरा ये plan? I hope आप सभी को ये plan अच्छा लगा होगा। So friends, om hai khe no chwng lower middle class borok rok bo plan ma khai kon gini trip ni bagwi, tei five star hotel rok aro bata chawani bagwi. Ako time wng tongla ha, ang rega thang rw no rega thang ya hinkhe wng ya khanai si. Kase kwtal paiwani khana kepleng rok khaijak ani. Tei future ni bagwi bam tai khe plan ma khaisini ko chwng lower middle class borok rok thang ba. So please ani plan no bahai wngjak kha comment section o comment khaiwani ta pok lai di. So ang thang ha rega o. Bye bye. Rega se wngliya bo, rega se bo. Are, unskill borok rok rega o thang ha khe bo khe rega. Skill borok rok rega o thang khe bo khe rega. Okay, am hai rok ang mwchang ya. So, bye bye, friend. Ani videos no like, share, subscribe khaina ta pokdi. Tei comment rok khaimani bo ta pokdi, comment kaham kaham rok, haya haya rok, kaham wngkha haya wngkha jaga pase ang accept khaiwi noni comment no. Ang borok kaham ya de. Hai rok ang mwchang ya, ang belai decent borok.